Poème numéro 103. Enfance assassinée. Quelle envie, subite et indomptable, au délétère pouvoir cathartique, me pousse à aller, amer et pitoyable, sur ces lieux honnis et dramatiques où, sous la vile emprise d'un homme, ô combien lâche et dévoyé en somme, tu péris dans le coin reculé d'une forêt où tu t'étais réjoui de faire un arrêt. Car depuis trop de mois, toi, ma fille tant aimée, tu n'es plus, bien que nous te sentions toujours égayer la maison, rieuse et résolue. Chaque matin, dès les premiers rayons, laiteux de l'aube, je joue les trublions. Seul, malgré la fraîcheur sous les arbres, j'erre où ta vie fut fixée dans le marbre, voulant croire qu'à force d'obstination, ému, tu écouterais mes supplications. Et je pose mes pas où tu posas les tiens, heureuse, mais tu ne me réponds rien. Chaque midi, lorsque les raies puissants du soleil au zénith saoulent d'ordinaire, seul, à l'ombre de bouleaux bruissants, j'erre où tu croisas un être sanguinaire, voulant croire qu'à force d'obstination, à t'ouvrir les bras, envahi d'émotion, tu me tendrais ta main pâle, malhabile. Hélas, tu la laisses toujours immobile. Chaque soir, quand le reflet agonisant et dernier du couchant va, te causant, seul, tout près des chênes centenaires, j'erre, où la brute t'abusa sans s'en faire, voulant espérer qu'à force d'obstination, à quadriller le bois, prise de compassion, tu me rejoindrais pour me sauter au cou. Ton absence pèse, et je plie sous son joug. Car, depuis trop de mois, toi, ma fille tant aimée, tu n'es plus, bien que nous te sentions toujours égayer la maison, rieuse et résolue. Et, quand la nuit tombée, je retourne chez nous, où aimant nous vécûmes, d'être privé de toi, la tête me tourne. T'avoir cherché en vain, l'amertume me gagne. Je vais vite dans ton antre, où toutes tes affaires sont là, au centre de ce qui demeure des souvenirs doux. Et je te pleure, brisé, tellement à bout. Dans ce sanctuaire où seul je pénètre, les objets recèlent une part de ton être. Il m'apparaît au travers de leur forme et, à te voir en eux, tu me transformes. Je me livre à ton étrange bienveillance, extraordinaire, si troublante présence, jusqu'à ce que mes espoirs, vaincus par le sommeil, se meurent quelque part. Car, depuis trop de mois, toi, ma fille tant aimée, tu n'es plus, bien que nous te sentions toujours égayer la maison, rieuse et résolue. Vient ensuite le temps des cauchemars, à revoir défiler les horreurs de la scène où le gaz abject te viole puis se marre, hilar de te plier au désir qui le mène. Comment ce monstre, ivre de ton sang virginal, le long de tes cuisses coulant, enfiévré par tes yeux hagards terrifiés, put-il croire qu'il désirait le défier? Comment put-il, dans sa rage démente, ne pouvant tolérer dans la tourmente tes regards apeurés, frapper ton visage jusqu'à ce que tu fermas, vil engrenage, tes paupières? Comment put-il, en bête diabolique, étaler sur tes chairs défaites le flux de tes entrailles, striant tes joues de rouge,
avant de t'achever d'un coup. Comment put-il, jouissant de son méfait, dans la toute-puissance des tortionnaires, grisés par le plaisir de soumettre en effet, aller jusqu'à couvrir ton corps nu de terre, effrayé soudainement par son ignominie, avant de fuir, désirs assouvis mais bannis, t'imaginant dans son esprit, digne d'oubli, toi dont le manque me rend tout affaibli. Quoiqu'il soit enfermé à purger sa peine, il me faut admettre, aveuglé par la haine, qu'il n'y a pas de jour où je rêve de le tuer sur la place publique au milieu des huées. Cependant, je le sais, un tel geste impulsif ne servirait à rien. Ton visage expressif appartient pour toujours à un temps révolu, durant très longtemps, ma planche de salut. Il y a tant d'années maintenant que toi, ma fille tant aimée, tu n'es plus, que je ne te ressens plus égayant la maison de ta présence rieuse et résolue. Dans la débile grisaille de ma vie quotidienne, où ma raison se perd, mon cœur s'est racorni. Plus rien ne m'intéresse. Errance kafkaïenne, aucun but ne m'anime et, pris dans un tournis, je ne vois plus de lumière éclairer mon chemin. Tel un ange déchu, vite enclin à redouter demain, découragé, j'ai cessé de me rendre où tu mourus, sûr que je ne te reverrai plus, ô ma fille disparue. Quant à me reconnaître, à l'heure radieuse des retrouvailles, le pourras-tu? Marquée, mon âme se sera perdue, trop malheureuse d'avoir dû se démettre, égarée à débarquer en ce lieu où tu rendis ton dernier souffle. Restera, touchant témoignage, cette moufle de laine que tu suçotais avant de t'endormir, à mettre dans mon cercueil le jour de partir. Là-haut, à nouveau réunis, je te lirai un conte. Chaque soir, tu voulais tant que je t'en raconte, assis à côté du lit, toi, au chaud sous les draps, bercé par la voix d'un père à l'époque quadra. Et nous croirons soudain que rien n'a changé, toujours là, en famille, ta chambre bien rangée, à vivre et partager des heures et des bonheurs dans un tendre foyer où t'aimer fut un honneur. Et sache qu'au terme de ces souffrances, mes forces laminées, moi aussi ne suis plus, bien que je continue, ta mère décédée, à hanter ta maison, ce cocon où longtemps tu te plus. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 26 et le 29 juin 2015.